cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Happy birthday po kay Joshua Bino. Ang samuyang pag-iriba digdi sa DCGB. Joshua, happy birthday. Nag-chat sa kuya ka so banggi, pwede nga tabi sir maka-pa-excuse sa aga. Nyako, sige. Nata nga niya ko, baka nga, nadipisal niya kung siya nga puan ibahan ko. Napasala nga yalog. Napasala nga yalogod. Happy birthday Joshua Bino. Sa moya tabing pag-iriba, hindi po sa DCGB. Birthday tabi ni ano yan ni Mayora G. Let's go. Birthday. Anong pitsangon yan? June ano yan? June 20 na. Petsa 20 na di. Pizza 20 na, mga tugang, tabi oras po sa Pilipinas. Sa kanbulan na Hunyo, makaskaso ng oras. Adi, Joshua, happy birthday. May mga nagtitext ako, digday ko nang forward ko lang sa imo, digday ko na para sa ako. Mga kuan, yan naman baka, diyan kaya, nakudot ka naman pagparabasa ko naman ini on the air. Yeah. Sige, Joshua, happy birthday. Alright, 5 minutes mga tugang bago mag-alas susunin aga. Hindi po sa DCGB. So, ay, Kuya Tony, norin pang lubong ka ini. Norin po when, ano yan, ang lubong kan, ama ni Mayor G. Condolence nga para kay Mayor Gerard Den Rosal. No? Ano yan, condolence nga pala, ano, kay Mayor J. Rosal. Sa pamilya Rosal, dyan, Barameda Rosal, no? Barameda Rosal. Si Mayor G, bagaan, pilyedo kaan sa kampagraraga, Barameda. So sa iya pong ama na si Angeles Banyares Barameda, gada na po, no? So ama ni Mayor G, nakapatente sa Nuestra Señora de Salvacion Funeral Parlor, diyan po sa Pulangi Albay. O yan po naman nakapatente ang ama ni Mayora G. De ko lang sure kung no arin, pinurward sa kuya tabi ni Kwan, forwarded sa kuya tabi ni Kuya Tony Reyes. De ko lang aram kung no arin po so lubong kang ama ni Mayora G. No? Pero ang bangkay po kan ama niya, yan po sa Nuestra Señora de Salvacion Funeral Parlor Incorporated. Yan po sa Pulangi Albay. Okay? So, ano yan. Thank you, tabi, Kuya Tony, sa information. Tabi, naghaharapot kayo ni sa kuya. Sulubong, dae pa po akong informasyon kung noarin, tabi, ang lubong, tabi, kan ama ni Mayora G. Okay, siguro makuha na lang sinda, mapaara, ano yan. Ay, di man kaya ang pigwa para ano yan, bako kaya si, ano yan, dahil man ki announcement. Sige, si Kuya Tony Reyes, kuha na lang tabi kong noarin. So, lubong kang ama ni Mayora G. Okay? O bueno. Okay. Unang pag-irestoryahan tangon niya na aga, agadong kuan sa endong opinion, asin ang sendong reaksyon, mga tugang sa bagay na ini. Pero sa iling ko, pwede ini. Inda sana kung makalusot ini. Inda kung umuruyon ang gabos ka ini na mga nagaplano. June 26, ang lubong pala. Interment, tabi sa June 26, 2024. Sa Miyerkules. Sa confirm yan. Alauna po ang hapon. Sabi tabi ni Kuya Tony Reyes. So kaya tabi sa mga relatives and friends, no?
tabi ni Mayor Geraldine Barameda Rosal. Condolence tabi sa familia Rosal and Barameda. Nagpaaram na po sa kinaaban si Angeles Banyares Barameda. 1938, perang edad niya? 1938 namundag, tabi, tapos ngunyan, kan June 18, nagadan. Halawig ano? Halawig ma, 1938. 2024 minus 1938. Diba? 24. Baka rin ka na pag-compute kang edad. Di ba? Okay, I mean, 2024 minus 1938. Oh, yan. 86, no? 86 years old, ano? Ang ama ni Mayor G. Rosal. 86 years old. Okay, yan po tabi ang additional niya tong obituary. Ngunya na pagkaaga di po sa satuya na programa. Condolence na lang tabi sa familia Rosal. Alright. Now, uni ang pag-irestoryahan tango niya na aga digdi sa mga samno sa digdi sa satuyang programa. Indakon mamuya kay niyang gabos na mga maplanong magkandidato o kandidato o nasa pwesto niyan. Gusto ni Congressman Didi Cabredo, Canter District Albay, nasaro databi mga tugang sa requirement sa gabos na mga makarandidato sa anuman na elected position sa taon 2025, dapat magsairarom siya sa drug testing. Kung makandidato ka sa, although de ko aram kung pwedeng basehan siya ng disqualification, pero maski ba ko basehan ki disqualification, pero ang saro sa mandato, I mean ang saro sa mga katuyuhan, iyon ang gabos dang makarandidato magsairarom tabi sa drug testing. Tagari man ang marauton mga tugang naan sa imong elected official nagapadalagan kang barangay nindo, alimbawa nga kagawad, kapitan, o mayor, bangag. Gani marauton baga ni ang leader na nakapwesto tamarayon sa tao, marayon ugali. Ito pala ng mga tugang ang paguli sa harong nagihit-hit ki shabu, nagitirada ki marijuana, nagitirada ki cocaine, nagpagdaing maginibo sa buhay, kung warang-wara talaga, minapakalakag ki kalampunay. Pero pwede man adi, pero I do not know, kung mamuta, ilingon nindo, ngani da ang mga tugang na makwan, mapangatamanan, an kredibilidad, integridad kan electoral process sa Pilipinas, inganya ron ang Commission on Election na ipagmandato databi ang drug testing sa gabos na kandidatong madalagan sa 2025 election. Nakapalaman po ini sa House Resolution 1772 nan kandidato sa public office na pigitiwalaan niya to na mapadalagan kan sa tuyang barangay, mapadalagan kan syudad, mapadalagan kang munisipyo, mapadalagan kang probinsya. Ano pa ibang elected position? Magibong legislasyon sa local position, sa probinsya, kagawad, di ba? Board members, senador, congressman, presidente, vice-presidente. Gano'n lang ang marauton man na anang gana malan mga tugang para tsungki. Di ba? Saan man? Kundi, yung anong problema, dapat siya, kaya siya nakapwesto dyan, ibinoto sa kantawo. Di ba? Ibinoto sa kantawo. Pero, susugdig din sa House Resolution number 1772, ang kandidato na tabi sa public office pigtitiwalaan na magserbi in the interest of public service. Dapat na tabi magkaigwa ki halangkaw na standards nin integridad. May competence as in accountability.
Takon sa nakapwesto mananggad dyan, mga tugang habang nagtataram siya sa tribuna, nanunungkulan dyan, nahilingkan mga pag-iriba niyang kapartner niya sa pat session. Salbatan ng nga sa ito nga. Kasabay sabi ko ito nga sa kuan, sa payag nga, naghitit nga kami, nagsigarilyo kaming marijuana. Di ba? Kaya, baka da pwedeng hilingon ini kan Commission on Election na bagay na ini. Di ba? Adalan da tabi kan COMELEC. Sigun kay Cabredo na ang drug testing sarong importanteng paagi para madeterminaran ang pagiging handa kang kandidato para sa serbisyo publiko na libre sa impluwensya kan droga dahil maapektaran kay ni sa iyang judgment as in decision-making abilities kasabay na ang pag-uugali. Sa paagi kan pag-require sa gabos na kandidato na magsaran sa drug testing, makatabang databi ang COMELEC na maproteheran ang electoral process kontra sa potensyal na peligro may connection sa drug-related issues. Indakon, pwede ini ang kagato ni sengan ini ni Chairman Attorney ano yan, singa ng chairman kan COMELEC ta. Basta ano yan, si attorney, singa nito, ano nga sa first name kan COMELEC ta, Jenny? Garcia. Yan. COMELEC Garcia. Anyway, resolution ini. Inda kun kagaton ini, mga tugang na bagay na ini, no? Ako sa iling ko, mas maray mananggad na ang mga nakapwesto. So may malinig man lamang na kuan. May malinig man lamang na ano ini, na track record. Pag-abot na bako ka ngayon drug addict. Pwede siguro dati kang drug addict. Di ba? O kaya konsultero ngayon ini, teenager pa naging drug addict, nagparehab. Tuminultul ngayon yan. Nagi siyang successful na businessman, naging tultul na tao sa komunidad. Pwede kayo dyan, tangani siyang maging modelo. Pero kung sa presente mananggad mga tugang, nagdanamit ka kang illegal na droga, paano ano man kanan sa imong kredibilidad kung lalabanan mo mga illegal na droga sa satuyang palibot? Di ba? Nga nida mga tugang na maaraman ang drug testing databi gibo na mandatory sa implementasyon. Inda kun sana mapansin ini although resolution ini siyempre ang saro sa mga kuangkan copy furnish kaiyan mga tugang ang Commission on Elections. Tangani databi magkaigwa ki fairness, transparency as in compliance sa mga existidong lay as in regulasyon. Narumduman ko lamang ka ito kang panahon ang pag-renew baga kan driver's license, narumduman nindo. Ang renewal baga ito kan pagmaneho, tabi, may kita baga ka ito, may drug test baga, pipaihi, pag ma-renew ka ngayon yan, madumang ka sa drug testing. Ilingon so kukuan ka ki sample, urine sample, ilingon mga tugang kung nagsyabu ka ang katuyuhan ka ito, mapreventaran mga tugang ang mga drivers din pribado as in mga pang-gobyerno o as in mana public utility vehicle, mapreventaran na dahil sila nagmamaneho na nakatsungki ki syabu, then nagmamaneho na nakainom nakasigaryong marijuana o anong man na illegal drugs. Nawara baga ito. Kung tama sa kong recollection, nawara ito, mga tugang tapig deklarar kang Korte Suprema na illegal ito. May violasyon mga tugang sa diretso nin tao, human rights. Pero siguro kung magkasaraw ang mga kandidato, mga politiko, nakapwesto na, sige daw ngayon drug test ngayon kita gabos para mag-igwa kimaray na kredibilidad ang eleksyon. Pwede man gayo, di ba? Kaya lang, giro day man kiminakasa
Ang minaagyat lang ka na magpa-drug test ngaya kita, si Presidente, dating Presidente, Rodrigo Duterte. Gusto mo nga magpa-drug test ngaya kita dyan sa Luneta. Di ba? O, yun tabi ha. Hindi kung ano, pero kamo tabing nagdadangog, di ba? Pwede daw sa iling tabi nindo. Pwede daw sa iling nindo na ang gabos mga tugang na kandidato dapat magsairarom sa drug test. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw. Bakong iyo, maray bagaan bangag. Latuson ko. Good morning. Deko basahon susunod mong taramo na. Good morning, sir. Dai man tabi an maaser taso sarong official nga ni obvious na maray na nagagamit ki cocaine. Negative da sa drug test. Negative. Dai man nagamit. Kaya nga ni negative. Ano ang suggestion kang paradangog ta? Dapat ngaya po drug test and neuropsychiatric exam. Tigari man ang marauton mga tugang na nagapatalagan kang munisipyo, may depende siya sa pag-iisip. Uy, ilingon mo, pag malaw ka, aram mo, tama ang suggestion niya. Tama ang, di ba? Tama ang suggestion niya. Kung ikabaga malaog ka sa gobyerno, naramdaman ko ka ito, kan si Mrs. Gary malaog sa government service, di ko lang matandaan eh. Basta Gary naghahanap kami, nagpairaram siya sa neuro exam, something. Pag malaog ka sa gobyerno, Gary may neuro exam eh. Matrabaho ka sa gobyerno. Di ba? Ito, reaction. Mandatory drug testing for elected and appointed public office was already declared unconstitutional by the Supreme Court for violation of the Constitution. The remedy is to amend the Constitution. Sabi ka ini na sarong legal expert, mga tugang, nag-declare na paran ka ito ang ano yan, ang Korte Suprema, na ang public office that ang sisema na madalagan mga tugang sa magnamasairarom sa mandatory drug testing sa gabos ng mga elected official tabi unconstitutional. Kaya mampalan di ba, unconstitutional at aramdaman ko ka ito. Uy, na drug test nang sa pagmaneho sa driving. Perang bisaw ka, naggraduang bisaw ka yan uminagi na drug test. Ay, sarok man sa nagayon. Kuan baga, 5 years ka ito so driving, sa driving, lisensya sa pagmamaneho. Ano man ka ito? Nagkuan ako talaga, nag-drug test ako. Dapat ako nag-inom kaya naman na paracetamol ka ito. Baka kanya ako. Nag-inom ako, garo, nakainom akong gin, kaya ito, pagtisting ko, kung maluwas duman, alcohol. Maluwas nga duman, San Mig Light. ang remedyo na tabi is to amend the Constitution. Kung sabihin, prinutiran kimaray mga tugang kan sa tuyang Constitution, ang kuan, ang ano yan, ang diretsos nin lambang Pilipino. Tama lang nga ni, iyan na ano ini, yan nga ni drug test, big declare yan na unconstitutional. Lalo na initabi na arog kaining bagay ngunyan mga tugang na mga panahon. Good morning, Henry. Para sa kuya, kung pag-declare iyan na unconstitutional, siguro, dapat gayon talaga taon ang kikredibilidad ang mga makarandidato na dapat sinda libre. Alright. Sa man na drug influence. Anthony De Luna, good morning. Digdi sa mo sa, kaming mga empleyado pig-drug test na si Secretary Incagawa, dae, dae ko nang hanan sa munisipyo. Sige, talaga, simpleyado lugod, nag-random drug, keto baga, si Digong baga, pa-random drug testing baga yan. Teresita Madrigaleos, approve ako kay Kong Didi Cabredo na i-required talaga yan. Mag-drug testing sa kada kandidato kung may positive, kung mag-positive ka, Sir Henry, pwede pa siyang magkandidato.
Thanks, good morning. Iyo baga. Baka man sa nagayon sa ground for disqualification, kundi gusto sa nang maaraman ang sistema, di ba? May mga kwan baga, may mga separate grounds mga tugang kung ka disqualified ka na magkandidato na nagkaigwa kang violasyon sa Omnibus Election Code. Alright. Sabi ni Elizabeth Haganas, good morning, happy birthday po kay Joshua Bino. Sabi ni Evangeline Liagas. Peter De La Torre, good morning Tabi. King Reginaldo, good morning Mantabi, amigo. Alright. O yan Tabi, mga tugang ang sitwasyon. Sana, sabi nga ni, masusug ini, as in, mataonan ki magkanigong. Kasaling ko, may mauro yun kay ni. Hello, good morning. Although, kung may deklarasyon ng Korte Suprema, wala na, tapos na. Hello? Yes? Marinaga tabi sa Renre. Marinaga. Okay man yan na drug testing na yan. Kasi ano man ikakatakot mo, kung di ka man nagagamit. Tama. Iyo ba? Bisong ka yan, sumati gagamit. Oh. Ano daw kung uli na sa langgibo na tawan malulugod ki karapatan ng kumili na mag-investigate kung Pilipino ka o bako para magkandidato ka. Iyon na sa lang po ko sa arog ka to kay Kwan. Naraman ko, namuyan ko na naraman na dahil man pala right ang kumili ka yan magiling kung Pilipino ka o bako. Depan bigo, Sinda, ang nasabutan ko kaan, nahiling ko sa mga press con, Sinda gari, ano po ka iyan, so ministerial lang, na pag sinubit sa inda, ma-receive ka, dahil Sinda kay jurisdiction na i-declare kang disqualified o qualified unless na may reklamo sa imo. Yan. Pero dapat ko tawan sindikaret kasi para dahil na nagkakadalagan, so bako man Pilipino, ano kaya? For example, tabaga, so latest ang flavor of the month. Kaya lang migo, ang konbaga, ang final na, ang last na ma-decision kung ano man na bagay, yun, Korte Suprema. Pero dapat ko ta, sir, kung pwede tawan ba sila kiret mag-iling kaya, ano yun yung mga kandidatong ini? Iyo. Qualified ba ini? Pilipino ba ini? Kasi pag nakashoot na, nakalaog na, saka kita ma-investigar, kananggana na, kapag nasiri, Pag nanggana na, regular lang sa gibo niya. tatanggalon ka na, aday ka nga pwede pala. Kaya lahat tanggana na, pata kita ba ng mga bakuman sa Pera de los Buenos. Kita ang mga Pinoy, kung siya nakakatabang, siyempre duman kita, nyaro ka ta siguro ko na nakatabang mo nito, ginamit bang gato so connection ako, ano kung connection na para ano, nakatabang siya, kasi mga tao na yun naman nagreklamo. Iyo po. So, nakasirip ki, baka detaran, bako niya kaalyado, kalaban, nangusulada kung ano pa man. Yeah. Okay. Ano yun, nasa ko tayo, antay yung drug testing, kung ka nagamit tayo, ka matakot. Iyo baga, tama yan. Ano magkatakutan mo? Yes, thank you. Gariman sa naso, sigang reklamo na may pito nga yan, checkpoint. Nagapara-check nga kan mga lisensya. Ano man ang katakutan mo? Kung may lisensya, kabudang auto, may papeles. Duwang aldaw nang daing tubig sa Salvasyon Daraga, Albay. Sa kabaga. Salvasyon Daraga. Kuya Henry, arugo ninda ang magpa-medical exam sa military personnel. Accurate maray. Another reaction. Ano po purpose kan motor cops na sigan libot sa Legazpi? Gari perminang nagamotorcade, maray pang nakapwesto sinda sa crucial na lugar sa bilog na Legazpi, tapirmi sinda visible kaya magparalibot sinda tapos may bit-bit pang caliber weapon na gari may i-raid na lugar. Makasuya lang taminsang cause-packet traffic na nagkakaon ang duwang lane. Yan ha, nahiling ko man ang gadyan. Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, sir. Sa ko yung pag-analisa, BP, mas malayan kan to absolute divorce rate. Ako, ang gabos na hindi po ni Congressman Sobredo. Magayo, believe man ako kang tao. Kaya nagbuto ka sa divorce bill na. Pero sa raw, sa congressman ay nagboto? Sursogon. Sa Sursogon? May sarap pa kontra siya eh. Ang mga kaisipan, bakong sa Dimala. Okay. Puro na sa kaisipan. Yung masarata rin. Sige sir, salamaton. Diba? Yan tabi. Yan mga tugangan. Ako sa iling, may mga
may mga maruluwasan ka iyan mga tugang na subject for ano yan, interpretation kan sa tuyang mga korte pagabot sa araw ka na bagay. Good morning, Henry. Para sa kuya, pwede iyan nagibohon, kaya lang kung ang constitutional nagsabi na ang korte dahil kitang maginibo. Agree ako dyan na medical ang gabos tadidingan sa muya may nanggana sa barangay sa barangay tut na drug addict ini natukhangani ini kan uminaging aldaw pero naggana siya ngunyan nakagawad sa barangay day ko aram kung nagamit pa siya pero natukhang ang kampanahon idigong nailing mo na paano ka na binoto day kitang maginibo binoto kan mga tao iyo bagading good morning Good morning, Henry. Ako para sa kuya, dapat lang na magsairarom sinda sa drug test. Paano sila makalislar ki mga bagay-bagay kung sinda man nagagamit kan illegal na droga? Okay. Ang apod ka ang tabi, ayan, alright. Good morning, Henry. Igwa po okay. Apot lang, pwede po magpa-connect with DSWG. May job posting sinda kang April sa Crisis Intervention Center in Contract na April to December. Pero hanggang ngunyan, wala kami na-receive na feedback if effective pa ito. Sabi ninda, 10 to 15 days da ama email. Nag-follow up na din through email. Wala man sindang simbag. Ini kayang pigahapot mo na dapat ma-follow up ta. Luwang po inakabasi sa ligaw. Nasi ligaw. Baysa na, tamaan na po kita ki ano yan, ki mga paagi kung paano kita makakonek ha. Wala tabi, tungkol tabi dyan sa imo na hakaputan. Good morning, Henry. Sarah took oath of office as BP on June 2022. Wala pa po yan sa termino niya. Yan. So reaction ini duman sa kuwan sa itong sukwan so pag-aadal tungkol sa standing kan mga aki. Good morning. Good morning, Henry. Uyan sa nangan. Ay, kanina ito. Natada. Late sula og reaction. Suman sa morning program tayo. So, reaction tungkol duman sa mga estudyante. Alright. As upheld by the Supreme Court, subject to the provisions on nuisance candidates, a candidate for senator needs only to meet the qualification laid down in Section 3, Article 6 of the Constitution, to wit, citizenship. Yan. Dapat natural kuan ka, natural born citizen ka. Number 2, voter registration. Number 3, literacy. Ang qualification bagakan elected official ta, senador o presidente, able to read and write man sana, tataw kang magbasa, tataw kang magsurat. Age, so edad, mananggat. Ang pangasenador bagabuda, pagiging presidente, may edad yan, dapat. Presidency, kung perang taong kang naka-star. Beyond these stated qualification requirements, candidates for senator need not possess any other qualification to run for senator and be voted upon and elected as member of the Senate. The Congress cannot validly amend or otherwise modify these qualification standards, as it cannot disregard, evade, or weaken the force of a constitutional mandate or alter or enlarge the Constitution. Yan. Magayon ang pamugta kainin na saro na texter ta na ano yan, eksperto mga tugang pag-abot sa legal. O di, iyo talaga yan. Ano? Kung ano nakasurat yan sa Constitution, yan dapat masuk. Kaya pag nag-send man mag-arabutan yan, talaga, madesisyon ang korte na arog kaya. Thank you, Tabi, bossing. Kung bagsak sa drug test and neuro test, dapat DQ na ang kandidato. Di nga ni, ang ground nga ni for qualification of candidate, iyo ito. So kung di ka man nag-full duman sa mga bagay na ito para ika-disqualify ka, bako nga sa tamang edad, ika ngaya, kulang ka sa residency sa lugar na ini, ika ngaya, ika ngaya, ano yan, ika ngaya,
bako kang natural born citizen. Ang aram ko kay ni pwede, ang naturalized pwede. Di ba? Pero dili ka sana sa local position, ngaya mayor, kagaaro gayan. Kung natural born citizen ka, pwede ka duman sa mga haralangkaw na mga posisyon. Yan, sunasabutan ko kan mga panahon kung tama sa recollection ko. Yung man sana yan, registrado kang butante. Oh, yan ang hilingon para unless igwa pa ki mga violation, pagabot-tabi duman sa Omnibus Election Code, mga tugang, para disqualify. Pero yan, pag nanggana na, bako tabi yan after kang manggana. Di ba? Hello? Oha. Ara mo, good morning tabi Sir Henry. Morning. Sir Henry, para sa ko, gari, oras na para higpitan kang kumilit o dagdagan ang karapatan kang kumilit para magigpit sa mga kandidato. Nata. Kasi araw kayan, may text message sa imo na may nangganang natukhang. Oh. Although, pwede man kita mag-stop a second chance sa mga araw kayan. Dapat kaya, kung sa pag-file pa lang, may nagreklamo na ka ito, di ba? Bako man gabo sa nasa sala na bang buhay, may nagbago man. Oo, tama ba Pero ga? may siguro kung may mga guidelines kita na dapat niyang i-comply. Oo, Para siya makadalagang gano'n. Kasi oras na sila rin para magigpit ka ng kumili. Kasi nakakalusot sa mga day dapat makalusot. Tapos mareklamo kita pag nanggana na. Iyo. Kaya dapat yan dahil hayaan makalusot. Kung naman dapat makalusot or kung may guidelines para makalusot pa siya. Okay. Salamat. Alright. Iyan tabi, mga tugangan, mga reactions ngayon na pagkaaga di po sa tuyang programa sa Boses Ang Boses kan Utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang Boses kan Utaw. Ang bumbero, BJMP, pulis, dapat baccalaureate degree holder. So, politiko, read and write sana. Yung nga, elected official pa, no, bubutuan. Tama itong barangay Kagawad, sa mga ni, uy, baka nagbago naman. Igwada nga ni Sendaman na barangay. Baka nagbago naman. Dahil ko nangaranan kung anong posisyon niya sa eleksyon ta. Siyempre, matatamaan siya eh. Natukang ka na pangyari. Ay nako, ang mga helang kang atay arog tabi kang fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nga darakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maging maugmang atay, kay po na sabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo nin sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara. Mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Sa pagbabalik, ang hapot asin pag naku ang tamang simbag, magkakaigwatabi ka mo kilod na 100 pesos. Makalipas lang kayo ni. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Attention shoppers! We're bringing you huge selection of products all over the store at scorching discounts. Get ready to turn up the heat on savings at LCC Supermarket. It's time for our sizzling hot deals from June 20 to 26. Now is your chance to shop wisely and stretch your budget even further by scoring incredible savings on your favorite brands and essentials. Whether you're loading up on groceries, filling your cart with fresh produce, or browsing for household essentials, we've got hot deals waiting for you in every aisles. Don't miss to visit LCC Supermarket. You may also shop online at www.shoplcc.com.ph or via Community Mart app. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official social media accounts, Facebook, Instagram, and Viber for more promo details and updates.
Alam nyo bang hindi ligtas ang magtanim ng mga matataas na halaman o puno malapit sa mga linya o poste at tore ng kuryente? Ang mga mahahabang kahoy o anumang bagay na lalapit o didikit sa mga linya ng kuryente ay mapanganib at maaaring maging sanhi ng pagkamatay. Hindi rin ligtas ang magtayo ng mga bahay o istruktura sa ilalim ng linya ng kuryente. Pag-iingat ang kailangan upang sakuna ay maiwasan. NGCP cares about your safety. Stay safe. A message of concern from NGCP. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career path. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service. Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, Our word. The City Government of Tabaco, headed by Mayor Crisel Lagman, proudly presents Tabak Festival 2024. Simply Love with Tabak Street Cafe, Tabak Baratillo, and Tabak Agri Fair from June 10 to July 10, June 15. Tabak 2024, Tabaco Coastal Fun Run, Eucharistic Celebration, Hiwatic Indie Artisans Market, 5th Regional Tabak Grappling Tournament, opening program of Tabak Festival, opening concert with Alamat and the Juans, fireworks display, June 16. Tabak 2024, Tabaco Coastal Mountain Bike Race Challenge, Karawat Bicolnon sa Upland, Hiwatic Indie Artisans Market, 17th Tabak Festival Karate-Do Tournament, 4-piece recognition awarding and talent showdown, Upland Togmahan concert with Bandang Nay, Euphoria Dance Art and Music Studio recital, June 17, Paling QRPH launching, True Love, True Runway, Peliculab 3.0, June 18, 2nd Tabak Festival 10-ball billiard tournament, Albay Open, Mutianang Tabak swimsuit competition, Bungag Tabak 2024, Tabak Festival 2024, Simply Love. Magandang balita sa mga sari-sari store owner, mga may-ari ng karinderya at restaurants, at iba pang nagne-negosyong hanap ay panalong kita. Nagbabalik ang LCC Supermarket Asneg Convention sa Legazpi City. Magkita-kita tayo sa LCC Supermarket Ascenso Negosyo Convention 2024. Nagaganapin sa Legazpi City Convention Center, Legazpi City, Albay sa June 20 to 21. Manalo ng NWOW Warrior Electric Tri-Wheel Cargo Vehicle at mga grocery package. May free snacks, free delivery, free business plus card, at free reward plus points. Maraming diskwento, pang negosyo bundles, mga freebies, at marami pang exciting sorpresa ang handog ng LCC Supermarket Asneg Convention 2024. Tara na mga ka-LCC! Kita-kits mga ka-asenso sa June 20 to 21, 7 a.m. to 6 p.m. sa Legazpi City Convention Center. May tililam na manghanap? Uy, gutom yan. Pag Friday na, let's eat monggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat monggogo. 1 kilong pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat monggogo. Monggogo. Mongo Fridays for life. Nor Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na.
bada-bata. Yan ang sa tong alkalde sa banwaanin ko lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo bada-bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! One cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Igwa ako may picture, toma na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, pinapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Chemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa Pilipinas, 8:39. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nor Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Nagdadangog ka mo kay Henry M. sa DZGB. Always number one, always at your service. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Jomar, good morning. Anong latest? Buhian mo. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga barantabay. Nagtukal na kasubago duman sa Barangay Rawis, Isla San Miguel, Tabaco City. Ang mga bangka kan mga uminentra digdi sa Sibidan and Palaya Grace, parte kan Tabak Festival 2024. Sa impormasyon na nakuha kan DCGB News duman sa starting point, nagtukal duman ang mga sakayan na alas 8:05. Asin tiglala o man kutaining makantos digdi ang pinaka-primero sa day abuto ni sarong oras. Ang iba kayo ni siguro baka mga 45 minutes na or 40, kaya lang medyo may kaol-depisilan silang pinag-aagian ngunyan dahil lang kan pagbuhos kan makusog na oran digdi sa may parte kan syudad kan Tabaco. Kaya so tiglala o man na arrival kan mga nag-rentra digdi sa Sibidan and Palaya Trace, madidelay ni. Depende sa sa sitwasyon. Sa record digdi sa Barangay San Roque, kung saan digdian magiging finish line, uminabot sa 27 pades team ini. Dua ang nag-entra. So gusto ko sabihin 27 sakayan sa male category na dua ang piloto. Pades inda. Mantang sa female category, 14 manapades an uminentra digdi sa Sibidan. Sinda so magsasagwan sa BP Henry gamit ang sa indang sibid-sibid. Ali duman sa Rawis, San Miguel, pasiring digdi sa
Barangay San Roque, Cantabaco. Siguro ang distansya kayo mga 4-5 kilometro siguro. Dahil ko lang na tapot. So mga inkargado kayo Ang may durod ako ng problema ni BP Henry, sinabayan naman ngunyan kan sa palayag competition. Gusto kong sabihin, ang gagamiton di pasiring digdi, bakong sagwan, kundi layag. Inabot ki makusog na oran, di dumugon sa mga layag ninda, and bata daroda sabi, bako lamang maparus duman sa tao kan dagat, kaya medyo matitigilan sinda. 14 man na mga entry, digdi sa layag o palayag ang nag-irentra, anas exclusive ini sa mga taga-syudad Cantabaco, itong so palayag. Pero so sa bidan race, open ini sa mga parasira o bangkero, magpuon, mas kisay nali, pero ang nanotara niya itong nag-intradigdi sa bidan race, mga hali sa Banwaan, Kantiwi, Malinaw, Syudad Cantabaco, Malilipot, asin Bakakay. So, taw siguro BP Henry, kung masuruswerte, pwedeng may umanto sa nagdigdi sa Barangay San Roque, kan mga nag-intradigdi sa Sibidan and Palayag Race. Mientras tanto, sa pinagabakan ngunyan digdi sa Tabak Festival, yung exhibition game kang The Magician Efren Bata Reyes, nagabot na kasubago digdi sa Syudad Cantabaco si billiard champion Efren Bata Reyes at nakatalaan na mag-conducir ng exhibition game alas 6 ang pagkabanggi digdi sa Tabaco Sports Arena sa Barangay Pawa. Parte ini kan Tabak Festival and Paintball competition na ang championship sa aga pa. Pero ngunyan sa semifinals, mabutuan na digdi si Magician Efren Bata Reyes para ipahilingan sa iyang mga imposibleng tira sa exhibition game nagigibuhon at yan alas 6 at pagkabanggi. May dadnaman yan pero may dadnaman yan pero kwan pa, dahil pang paltosan sa iyang mga tirada. Kung nag-retired na siya sa bilyar, di ba? Dahil pa man, nag-intrapasa na magani baga siya sa international, duman sa derby. Yung pala mananggan. Last year, nag-intra siya. I don't know yan, pero dahil pa man siya nag-deklarar kang retirement niya. Dahil pa man siya, ang taramo niya baga hanggang kaya pa. Ayan ang pagkataramo niya. So, yan BP Henry, update ka na mga activity kan Tabak Festival dito sa Syudad Cantabaco. Jomar Bian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. 15 minutes bago po magabot ang alas 6 din aga o kaya alas 7, alas 9 din aga. Digdi po sa Satuya na programa. Ngunyan pong aldaw na ini. Tuloy-tuloy ang mga balita. Sandali lang, Jimmy. Tagari may naglaog na reaction. Good morning, Sir Henry. Salamat sa endo. At least kamo po nag-effort na magpadigdi. Kitawo sa Dayman po baga nag-action lamang sa barangay. As usual, ang obstruction sa tinom. Talaga? Baga pwede tabi ka magluwas ining palibot bako sa talag. Grabe, sa primero. Sige po, salamat to na. Ipa-follow up ko tabi na concerns na Jimmy, nasa linyan sa tuyang chief reporter. Jim, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay pag igong asana dahil mga responde kita ta so kabayo ko dahil na abo na magiwag. Yun man nga dyan. Baka lang ta. Kuhay daw ako, pa-advance akong mga 70,000 dyan. Makaskan mo itong siklo? Pwede? Nang puminarsok dahil na magatulak ako kanay. Dahil mga biglang responde, kawan ko na ini, ipahilot ko na ini. Okay. Malo ka niyan? Maulian yan. Kuhan ko ini, idalagan ko ini sa parairahay. Sa mga dagdag niya itong barita, BP, magahigpit na ang lokal na gobyerno kan Piodoran sa katabangan kan MDRRMO asin PNP kontra sa mga motorista na anrota pasiring sa coastal barangay sakop kan na Piodoran asin ligaw urog na sa mga pasiring sa mga beach resort kung saan magkakaigwa na perminin na checkpoint sa nasabing lugar dahilan sa sunod-sunod ang mga aksidente kadaklan motorsiklo ang mga inbulto
minapo nini digdi sa mga barangay kan Binudigahan, Basikaw, Kustal, Marigondon, konsayon sigon kay MDRRMO Chief Noel Ordoña sarong bes nag-agasindanin kare responde sa mga aksidente. Ani ba kaya na mga paramotor, kaskasiro, buyog, dahil na lisensya, rehistro, ang motorsiklo, ngunyan, sa mga nabibiktima kay ni nababang sisalpok, iya, kay Rakman, tal kumista man sa mga reckless na motorista, ani ba pipurot sa hampas, dahil ang saan tirindig di sa mga hampason, pag nagkataon, puruton sinda sa dagat. Buon sa Biyernes, may mga checkpoint na sa lugar na nabanggit kung saan sa mga may violasyon, asin buyong, dahil na sinda tutugutan maglaog sa West Coast na BBP para iwas disgrasya o mabibiktima ng disgrasya. Maray man yan, ani makapreparar. Sa rupa, sa mga tinampo digdi, dahil manin mga signages na binugtak ang DPWH, araw kan ngaya kurbada, hampas, kaya ani ba digdi minara lagabong na sana don di malasguran Isus ko. Sa day magabot sa araw ka na bagay, di ba? Kung minabot sa araw ka na bagay, yung ano? kaya yun na ini mapautob na nin pagigpit ang lokal na gobyerno PNP anisin MDRRMO. Sa BBP, ang sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si GB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas, mga baretang yan na pagkaga. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Fireball. Mga tugang, baka nagdadangog tabi ang Philippine National Railways, ano? Baka nagdadangog ang PNR, ngunyan tabing aga. Or baka, ikaw lamang kita kimakuan na pwedeng makakonek, dyan tabi sa Philippine National Railways. Ini kaya ulit-ulit na ini, ano? Ulit-ulit na ini, di po masyado na... Ay, tanong to kung nata ang DNR, tagari, de nagiseryoso, mga tugang, may kinaraman digdi sa bagay na ini, no? Nagkapirang beses na, de ko aram kung saan ang diferensya, sa driver, sa tren, sa auto, o kung ano. Nagkapirang beses na po, mga tugang, na may nadidiskwedo, na may nadidiskwedo kan trend digdi po sa satuyang palibot. Ang latest niya, iyo po ito na nangyari, so report ni Jimmy, so report ni Jimmy dyan sa may partikan Kamalig in Ginubatan area na so tricycle, mga tugang habang papaharani, mga tugang so nagdadalagan na trend sa Riles, tabi, habang papaharani, nagpiritso tricycle na magbalyo sa Riles, pakalampas kidiit, yao na sa tren, tinama ang kan tren so lubot kan tricycle, nakawagas-bagas so pasahero, maray ngani po taday kinagadan. Hello? Good morning, bossing. Good morning, Rene. Opo. Nahiling ko mo po si video kayan. Oo. Pwedeng basulon ka man sa tricycle, pero dahil ko man tigis at kawang kisala sa tren, pero wala duman ako nahiling si Rene sa video na pag maagi na bagan tren, may tao sinda dyan na parang nagkukordon na iyo. Para bumada. Yes. Iyo nga niyang kon ko. Sa tao rin na dumana, nag-apprehend ang mga maragi. Oo. Iyo nga nang... Sa tricycle driver, may sala kasi makaskasin siya dinudiretso niya pa, posibleng ganyan na daw sa busina kaito. Ata, iyo nga ni Migong Pigukang ko, ta. Ngunyan na mga panahon na ini, kurulang sukuan, kurulang na ki mga, yung pag-apod baga mga stopper. Oo, kasi di baga sila na sa albay, pag maagi na yan, may tao na. Correct. Wala akong nailing, kasi may CCTV na rin sa video, kapag bangga, bagagari, uwi na ragas na daw. Naramdaman mo so, auto na nabangga kitrendig sa may Villamor? Yes. Di ba nga, mismo baga so kapitan, nakauron ta si board member, kapitan, ano ini, si Ismail, di ba?
Nagkaunta mismo. Dahil man kaaros na ito. Naglaog so stopper dyan. Gabantay na lalaki. Giri may something wrong. Diba? Dahil taram kung saan ang problema para matapos ang problemang ini. Kasi aram ko dapat siya rin, pag mga araw kayan, dahil ko aram kung may oras sindang tiga tao na before mga pirang minutes bago mag-agi ang train, yaw na so... At tayo nga ni linga. Nahiling mo pala sa video ka ito. Nahiling ko sa releases ko nakasuliyaw ako. Mari nga. Dahil kinagada. Imagine, kung tinamaan sa sentro ito na pag-cross ng Gadsarilis na budalang kan tren, may gadan duman. Not ito, may ati pati si Lily. Iyo mananggan. Yung tapos sa video kaya... Ata na. Iyan ang pigasabi. Hindi makauron mo so... Iyo, tagaroday ko bata, mapagalon pag-apudan ng pinat. Kaya ito, may nakukontak ako mismong si General Manager kaya ito, Magno. Nagkakaurong ko ito direkta. Kunya, di kitang makauron? Makalamang sir yun ito. Katawan taki kasimbagan niyan and then kung may tao talaga silang dapat na pag yaon na so steady baga kasi kung ang tao kaya alin dumali ba kamali o ligas piso area magdumang pa sa kamali kung dapat kada lugar na tigagyan igual na dyan na steadying tao Yes. ka na sa radyo sa cellphone Okay. kaya yaon na o dyan na ka mo para dahil na malit sa tao At ayo na nga ni. Salamat, Migo, Salamat, on. Salamat. Iyang bigat taramta. Baka so sa sanggunian, panlalawigan, Committee on Transportation, magibok ki resolution address sa i-kolekta ining gabos na insidente ki pangbabangga kan tren dyan sa mga riles. I mean, bata yan baga natin. Di man mabasol yan. Di man nabakon arog kan auto na pag nailing ka, prinuan ka tulos. One time nga ni kami, ni Mrs. Ali kami sa Kwan, ali kami sa Naga. May naka-standby man na tao duman sa may Bao area. Arayo pa, di pinaagi kami. Pagkiling ko, natatanaw ko na sa payukan tren. Hello? Hello, BP. Yes. Marinaga. Kondisyon nun ang buhay na maagi kita ang release, stop, look, and listen. Ata iyo ba nga ni? Bata iyang baga. Paski baga ka ito. May kanta baga ka. Hindi, nawara ngun yan. Kaya nga, hindi na nawara man sa train. Kung yan na nagbalik din naman sa train, dapat ibalita na naman yan. Dahil nakatawag paraan na pwede pa rin siya kang nakitang barrier, kung ano-ano. Tanay nga na yung pundo baga yan. Tayo na nga ni. Pangyari sa napagala ko ayun da. Ulit-ulit yan. Ang pinaka-nabeskaan, ibalik na sa mga kaitong panahon, Stop, look, and listen. Stop, look, and listen. Stop, look, and listen. Di ba? Puro di ka lang mo, BP. Nakalimtraw na kumigo. Sige, salamat. Makauya. Nahinot na sa saidutan. Ata na nga ni. Oo. Ikaw, muya mo ka na nahinot na sa saidutan. Magputi pa. Inasay mo. Sige, bye-bye. Ay, nako. Thank you, Migo. Alright. Thank you. Nuwil na ni. Di ba? Hello, good morning. Hello? Hello, good morning. Hello? Hello, Migo. Yes, good morning, Tabi. Doon man talaga na train. Oo. Through experience kang panahon. Ulit-ulit na kaya inimigo na. Ulit-ulit na kaya. Pero di kinagtutumar parte ng mga liderato kaya. Maski ko na lamang resolusyon sa sanggunian, naka-address sa tren, naayuson ini. Di ba? Kaya nga, Migo, kang panahon, nakasakay kami kinadiskuido kayan. Oo. Nagadan talaga siya. Impinado siya kang DNR sa iriga kayo daw. At tabi ka man ka. Ay, maray kung prinuan katulos ka. Hindi man mabasol yan. Migo, araw kayo ng istorya. Oo. Hinirit pa kang driver na makabayo sa riles. Ngunyan, pagkabangga sa inda, susaro, dahil nakaluwas sa kalawgan auto, so pag-iri pa, naglulukso. Oo. Ito pa bisa nang unagat yung riles, halos ganong pinangyari. See? Orang ibang mga poder, kundi kami, yung naganda nito, sa dinaraming una sa Sintukan Baaw, may iyaw nung sa ambulansya, so kung sila nagdarang. Oo. Following day, nasiyan mi, naganda nito, nadadamog mga kibikaw, rong ganggari ba na
labanan mo ngayon na, nagkaroon sa dugo sa talina. Ata na. Grabe ang pwersa ka iyan. Ay, nako. Yung pagkadipisipon talaga yan na, solid bagal lang sa mo. Ata na nga ni. Di ba? Mag-ingat talagang marami ko kung sa pagkunya. Yeah. Kaya dapat kami naman nagbabantay sa yan na release talaga yan, mga flag mo na. Importante yun na marami ko. Okay. Salamat, Migo. Salamat, Alright. Di ba? Ayan ang inda kung paano yan, ma. Bata din na, kahit may naapudan talaga kami kan. Ngunyan, pagalo ng pagwanon, pagapudan, mga tugang dyan sa, sa PNR. Pero basta na, tamalabi kita dyan sa Sangguniang. Sisa daw ang Committee on Public Utilities sa Sangguniang Pangkuan. Sisa daw ang Committee on Transportation lamang o in Public Utility, dyan tabi sa Sangguniang Panlalawigan Kanalbay. Ilingon tatabi, baka pwede silang makagibok ki resolusyon, address nga ya sa Kwan, address nga ya sa PNR, isite ining mga sitwasyon na ini, dyan tabi mga tugang sa satuyang, isa-site yan ng mga sitwasyon na yan. Tabi, edi, tangan edi naman, ang purpose is mitigate mga tugang ang problema. Imagine tricycle, imagine ko ito, maringalit, edi kinagadan, dahil sinda mag-asa sa flagman kan PNR, an may diferensya dyan sa mga drivers na kulang sa seminar. Kaya nga ni stop, look, and listen, sinda, okay, di ko masabutan sa mensahe. Baka pwede man mga barangay tanod an magbantay sariles. Kadakol ng trabaho kan barangay tanod, baga. Ano daw po kung mag-fundraising kita sa motorsiklo ni Jimmy na salita? Since dakol kaming naugma sa iya, opera po sa imo. Sarawa yun. Pera po sa imo, ma-fundraising kita sa sa motor ni Jimmy. Pera po sa imo, tapunan tara. Nairakon siguro kay Jimmy ini, nasa tuyang listener. Iba ka, di ba? Warang flagman, huya na, so stopper baga, so gari barrier na pag maagi ang tren, bibaba yan, dapat kung bababa mo yan, nakulon yan na crossing na pwedeng dumanon. Di ba? Pag ibinaba mo yan, mga tugang, hindi na yan kimagkaagi kumpara sa tao sana. So hali kami ni Macy sa Naga, siguro mga apat kaming nagsusunod ng mga auto. Nagminor na ako aram ko, may nakatindog pati, na mga madrodiklom na may nakatindog na naka-chaleko na reflectorized sa likod, nailing ko. Di nga ako, may train na maagi. Di yun na, nakatindog. Di nagbiminor na ako, kikuanta, haranin na sarili. Pigisin niya lang pa akong umabante. Di tiwala ka man, siyempre maagi ka abante ka. Pagkiling ko sa tuo, although harayo pa. Straight sarili, harayo pa siya. Pagkiling ko sa to, nahiling ko sa payokan tren na may ilaw. Pero pag-estimate ko siguro, harayo pa man talaga. Siguro, mga 300 o mga 500 meters gayo. Harayo pa kung pag-agi ko baga sa list, nervyos ako, biglang nagadan sa makina. Minsan baga pag-cruise mo dyan, ang makina pwedeng magadanta, mapasalto ka sa pag-brake, etc., sa pag-clutch. Auto, bag ko man automatic, ay nako. Anyway, yan tabi makakuan kita, mahagaw kita kipaagi kung paano mga tugang yan, kung paano tabi na makaagad kita dyan lam. So mga yaon sa Sangguniang Panlalawigan, dapat province-wide ang aksyon kay ni, i-collect ang gabos na mga pangyayari. Mag-research kayo, di ko aram kung isang board member na in charge kay ni dyan sa Sangguniang Panlalawigan Kanalbay. Mahapot kita, ipahapot kay Jasmine, sa mga maabot na daw, tabi ko isang in charge ka na bagay. Di mo naman sabot na pwede mong basulon. So driver, ang tren di mo pwedeng basulon. Ang pwedeng babasol ka ng 30 siya, mga tugang, di mo na pwedeng magpreno ki basta-basta pag yaon na yan. Minapon doon, pag nabangga na, natataw yan na rin. Pag nababangga na, sa kanagupundo. Salamat, kansanong pagantabay, mga tugang, ang tingog ng banwaan, susunod na. Thank you, goodbye, mabuhay. Ipang personalan, si Henry M. Tagahapot lang. God is good all the time.
Sigurado's A-list. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop,